Bɔt wi prawd ɔf yu se wi gɛt wan ɔf di bɛst prɛsidɛnt na Afrika. And please, in the interest of this nation, na Gɔd no way i chuz yu. Lɛ nɔbɔdi nɔ obstruct ɔ distract yu. Kɔntinyu di gud jɔb. Gɔd go gayd yu. Gɔd go si yu tru. Yu pipul dɛn we yu de wok wit, dɛn go sɔpɔt yu. Yu gɔvmɛnt go sɔksid. Di gɔvmɛnt ɔlrɛdi dɔn sɔksid. I go kɔntinyu fɔ sɔksid. Bikɔs di wan dɛn fil se dɛn fel, na dɛn de si am se a prɔblɛm, dɛn nɔ wan fes di ilɛkshɔn. Ɔ ɛls ilɛkshɔn na a tin yu go tray yu lɔk ɛn yu pɔpyulariti. If yu win, yu go tru. If yu nɔ win, dɛn yu wet. And that is all democracy is about. Bɔt a nɔ si ɛnitin fɔ bi chaotic against the citizens of this country. We, the paramount chiefs, we are in support of your government. Whether we like it or not, we are in support of your government. Na so di akt se. Ɛn wi de sɔpɔt yu. First of all, ɛni paramount chief we nɔ sɔpɔt yu, i gɛt a prɔblɛm. Di most important institution of chieftaincy de luk fɔ na rɛspɛkt. Ɛvri tɛm we sɔntin apin, se una kɔl di chif dɛn. Ɛnitɛm we sɔntin apin, se una kɔl di chif dɛn. Kɔlig paramount chiefs, di kɔl we di pa de kɔl wi, lɛ wisɛf go de put am in yus. Lɛ wi de du sɔntin, de kɛr ripɔt, lɛ wi de kɛr ripɔt to am, lɛ i no se di kɔl we de kɔl wi, i relevant, impɔtant, lɛ dɛn si sɔntin insay, pliz. Your Excellency, yu tɔk se ɔl di pleyas we de involv pan dis tin, di loss of life, fɔ distɔb yu gɔvmɛnt, tray fɔ chenj di fes luk to di international partner or whatever against the law. Because nobody is above the law and the law is supreme. Di onli pɔsin we di lɔ i nɔ de aksɛpt na di pɔsin we de brek, i de vayɔlet di lɔ. Bɔt ɛls di lɔ i de fɔ ɛvribɔdi, i de protɛkt ɛvribɔdi. Yu se dis, ɛn na dis na wi ɛkspɛkteshɔn. Wi nɔ de discriminate against ɛnibɔdi. Bɔt if wi nɔ gɛt a peaceful Sierra Leone, generation unborn go sɔfa. If wi nɔ gɛt a peaceful Sierra Leone, investors dɛn nɔ go kam. I go afɛkt di gɔvmɛnt. If wi nɔ gɛt, peace is life, peace is everything. Whosoever dɛn na a victim of this thing, Your Excellency, mi na wan pɔsin, a tink dat na di vɔys ɔf ɔl mi kɔlig paramount chif dɛn. Bring dɛn pipul dɛn de to book and deal with them to the letter so that dis kayn nɔ go ɛva bi egen. Di rizin way a de se so, some time ago, sɔm dɛn bin de whisper se, "E, plaba go de, plaba go de, plaba go de, plaba go de," sɔntin lɛk dat, dɛn tin dɛn de. But it was undertone. Wi de luk at am se, "A, i nɔ pɔsibul, i nɔ dis, i nɔ dat de." Bɔt dɛn se we blaynd man tɔk se i de tek tik, i de nak, yu nɔ tɔk se i nɔ pɔsibul, yu nɔ no wetin apin. They said it and they did it. That is, the act ɔlrɛdi dɔn apin. Na fɔ put measures in place fɔ di wan we dɛn nɔ bin dɔn du am, lɛ dɛn nɔ ɛva attempt am egen, ever in the history of this country. Lɛ dɛn nɔ ɛva attempt am anymore. Dɛn fɔ bi respectful, dɛn fɔ bi respectful citizen, ɛn dɛn fɔ gɛt lɔv fɔ dis kɔntri. Your Excellency, wi de very close to the election. Sɔm pipul dɛn stubborn o. There are two ways to life. If yu nɔ wɛl, yu sik. If yu nɔ po, yu rich. Sɔm satin pipul dɛn we na gud pɔsin, dɛn dil wit dɛn di gud we. Sɔm pɔsin we na bad we, dil wit am prɔpali di bad we fɔ lɛ di ples go bi a peaceful place. Dɛn de wach. If yu trit am smɔl with levity, di ilɛkshɔn we de kam, dɛn go se, "A, wi bin tray dis." Democracy is for all. Na so democracy se. Yu gɔvmɛnt fɔ bi very transparent, gɛt rɛspɛkt, provide all the needs and the basic necessities for the citizen. Bɔt mi nɔ yɛri se na a democratic country, dɛn go go sidɔm, dɛn overthrow di gɔvmɛnt o, ɔ dɛn go buli di citizen, dɛn du things at the disadvantage of the government. So democracy nɔ tolerate dat. Democracy de tɔk bɔt law and order. Dis dɛn dɔn violate the law of democracy. And whosoever dɔn violate the law of democracy, lɛ di international community no se we as Sierra Leoneans, as responsible Sierra Leoneans, as level-headed Sierra Leoneans, as sober people, wi nɔ de condone dis, wi nɔ gɛt fɔ compromise am, wi nɔ de tolerate am. So wi di chifs, wi want fɔ gi yu di assurance. Wi di chifs, wi want fɔ gi yu di assurance. Wi go mek recommendation to colleague paramount chiefs. We de kɔl wi, de kɔl wi, de kɔl wi, de kɔl wi. Wi na di custodian, na wi gɛt di grɔn, na wi gɛt wi pipul dɛn. Chieftaincy colleagues, dɛn kɔmɔt frɔm warriorship. Di stori bɔku. I nɔ min se a os de we bin unique pas ɔda os o. Fɔ se dis famili, i bin bɛtɛ pas dis famili, na in mek dis famili entitled to the throne, dis famili nɔ entitled to the throne. Na we di warriors dɛn kam fɔ kam conquer dis wi land, Sierra Leone, beloved Sierra Leone. We di warriors dɛn dɔn kam fɔ kam fɛt, satin famili, di coward dɛn, na dɛn nɔ bin gɛt rayt to di throne. Di brev dɛn, na dɛn bin gɛt rayt to di throne. That is, di wan we dɛn sakrifays fɔ go du di wa bifo di intervention of the colonial master, we dɛn great ancestors dɛn sɔksid, na dɛn dɛn tɛl se lɛ dɛn sidɔm na di mata. We dɛn sidɔm na di mata, afta sɔm tɛm, na dɛn de dil wit di issues ɛn de arbitrate. We di colonial master dɛn kam se bifo wi intervention, wɛda dɛn bin de arbitrate issues. Your Excellency, sa, a jɔs wan gi mi smɔl tɛm, lɛ a gi smɔl background bɔt dat de. So wɛda dɛn bin de arbitrate una mata, se na dis pɔsin. Aw kam abawt dis pɔsin? Dɛn gi di rizin. Dɛn rɛkɔnayz dɛn as chif. Di stori i bɔku. So dat de tɔk se ɛni chif we kawad, a nɔ se fɔ du bad to yu pipul o, bɔt if na fɔ difɛnd ɛn protɛkt di layf ɛn prɔpati ɔf yu sitizin, yu bikɔm wik, dɛn chiftansi, sɔntin nɔ de insay. So a want wi di chif dɛn, in as much as di gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt ɛn in gɔvmɛnt, di sɛntral gɔvmɛnt, dɛn de wok actively fɔ provayd sikyɔriti fɔ wi. A nɔ se di pisful sitizin o, bɔt lawbreakers dɛn we dɛn de undermine the process of this government, lɛ wi jɔyn collectively wit wi lokal pipul dɛn fɛt agens da pipul dɛn, lɛ di gɔvmɛnt yɛri dat dɛn sɔpɔt wi. Lɛ wi du dat, lɛ di gɔvmɛnt yɛri se wisɛf dɔn fɔm wi yon grup dɛn, ɛn wi ebul du am. Wi gɛt wi pipul dɛn, wi gɛt wetin dɛn bin de kɔl warlord dɛn. Wi gɛt di warlord grup dɛn, lɛ wi kɔl dɛn, sensitize dɛn, se this is the situation we apin na di grɔn. Lɛ wi sav as an auxiliary body to the government. Dat na wi rol as chif fɔ mek shɔ se wi menten law and order ɛn protɛkt wi sitizin dɛn ɔntil di gɔvmɛnt de kam mit wi. Dɛn dis tin, wɛl, wi lokal, pan wi lokal tɔk, lɛk dɛn se, tɔk nɔ lɛk sɔri. Wi jɔs bin dɔn tɔk se traybalizim i nɔ nɛsisɛri. Ɛn i nɔ nɛsisɛri bikɔs wi fɔ bi mɔ nationalistic dan fɔ bi a tribalistic person. Bɔt du ɛvribɔdi naw in in yon senses, quietly in a moment, i no ɛgzaktli wetin de apin. Under the leadership of Chief Sheku Fasuluku and the Council of Chiefs, lɛ wi mek am pɔsibul. Wi de kam vɛri klos to ilɛkshɔn. Wi de tɔk se pis, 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 pis. Lɛ wi akshɔn am ɛn practicalize am. Di pɔlitikal pati dɛn we wi fil se na dɛn na prɔblɛm, nɔbɔdi nɔ big pas wi di chif dɛn fɔ se wi nɔ ebul tɔk to. Lɛ wi lan fɔ de mit di pɔlitikal pati dɛn we de sɔspɛktɛd wan dɛn se, una na prɔblɛm, we are paramount chiefs. Tɛl dɛn se, my friend, dis na yu de du, i nɔ fayn. Stop this in the interest of peace. Give peace a chance. Nɔto wan prɛsidɛnt de dɔn dis kɔntri. Dis pawa we sidɔm so, lɛ Gɔd mek i te ɔntɔp wi. Bɔt democratically, we in tɛm dɔn, i go ɛgzit. Ɔda wan kam. Krambɔ man se i dɔn it in yon. I it in yon, i nɔ wan lɛ kɔmpin it in yon. Nɔto in de kriet a wa. So, if a dɔn se dis, Your Excellency, wi di chifs, as mi kɔlig dɔn se, at ɛni tɛm we yu kɔl wi, na wi dyuti fɔ lɛ wi kam ansa to yu kɔl. Bikɔs if pis nɔ de na dis kɔntri, na wi mɔ i de afɛkt, bikɔs na wi de dil wit wi pipul dɛn. Wi want fɔ ashɔ yu, ɛni disishɔn we yu tek at a local level, national level, international level, ɛni say dɛn se fɔ go, kɔl wi di chif dɛn, na wi go bi sikyɔriti fɔ fala yu go. So if yu kɔl wi, on behalf of mi yon grup, we na di PCMP ɛn ɔda paramount chif dɛn, wi go ɔlso, bikɔs most ɔf wi we kam, wi no se wi pa dɔn kɔl yu, kɔl wi. Bɔt mi, a no se i go bi sɔntin related to this. Bɔt lɛk, wi go mit under the leadership of dis pa, wi go kɔl emergency meeting. Lɛ wi plan. If wi dɔn plan, nɔto ɛvribɔdi go kam, bɔt fyu wan dɛn tru wi dynamic minista, di Ministry of Local Government, di minista ɛn in dɛpyuti we dɛn de du wɔndaful jɔb na di ministri, na dɛn de kiatek ɛn supavayz wi. Wi go mit at a regional level, lɛ wi brainstorm ɛn si wetin na sɔm ɔf di prɔblɛm dɛn, wetin go bi wi rɛkɔmɛndeshɔn dɛn, dɛn wi go kam prizɛnt am humbly to wi minista, ɛn fyu wan dɛn go jɔyn am fɔ kam prizɛnt am to yu. Bɔt kawnti ɔn wi sɔpɔt, ɛn Gɔd de wit yu, bikɔs Gɔd se lidaship na frɔm in di Gɔd. Wans lidaship na frɔm Gɔd, nɔbɔdi go ebul tɔch yu. Gɔd se we yu na lida, yu de du di rayt tin. Bɔt pipul de et yu, bɔt di ɛnd pat ɔf am, yu go gɛt viktri. Lɛ Gɔd gi yu viktri ɛn yu gɔvmɛnt. And God bless you. Thank you. Thank you very much, Paramount Chief Alibima.